Baengh orn nyei mienh muoz-doic duqv buangh loh. Iu-Mienh Fun Channel zorqv yietc taux zungv mienh muoz-doic baengh orn yiem longx nyei. Ih hnoi daaih saa lomc, ih ndorm daaih taux jiex lomc daaih lungh duih mbiungc mienh muoz-doic. Mangc gaax naaiv gaengh ka'ndau. Caux jiu. Ga'naaiv buatc njueic nyei jiu. Mienh muoz-doic, lungh ziouc jangx njang hnangv, mangc gaax naaiv. Lungh ziouc jangx njang. Lungh ziouc jangx njang hnangv. Duih mbiungc oc, mienh muoz-doic, caux jienv mbuo mingh gaax ih hnoi ndiev haih buatc nyungc buatc loh. Duih mbiungc naaiv ninh gorngv sunx haic nor, ninh gorngv saa lomc mienh naaiv daaih wangc naaiv joux oc. Lungh ziouc jangx njang, mienh muoz-doic. Jangx mangc duqv buatc jauv aqv. Mbiungc yaac taux aqv. Mbiungc yaac zoux zoux nyei taux aqv. Jangx taux lomc hnangv, mbiungc yaac taux daaih, mienh muoz-doic. O, mbuo mangc gaax. Se gaax. Korv gaengh yaac hmuangx oc, korv gaengh yaac ndorn hnangv nor, korv jienv jiex. Korv mangc, korv lorqc. Gaax wuov ndaangc opv opv nyei. Yaac cuotv cuotv ndau deix dorngx naaic. Jouh aqv, meih mangc bung, yie mangc bung, yie mbuo yietc dauh mangc bung jauv. Gan jienv naaiv mingh. Mbiungc oc, mienh muoz-doic. Dorngx dauh haaix jaax mangc mv duqv nor, mangc buatc njiec nor joux. Duih hlo loh. Duih mbiungc naaiv yaauc bieqc oc. Duih hlo. Mangc gaax, duih hlo loh. Gunv zoux gunv hlo loh, muoz-doic. Mbaengx jaa mbaengx qangx naaiv. Ninh gorngv duih mbiungc naaiv gauh wangc, njiec cuotv jauv naaiv mv zeiz. Mv buatc ni nor. Ih dangh buatc lorqc. Lungh njang nongx naaiv dangh buatc lorqc. Zinh gai jauv mingh mangc gaax. Duih mbiungc nyei. Dorh mbuo mangc nyei, buatc mv buatc nor. Mbiungc gunv zoux gunv hlo, gunv zoux gunv hlo, mienh muoz-doic. Naaiv faix fungx hlo jienv mingh. Horpc dingc naaiv jouh jienv naaiv dorngx naaic. Naaiv mv buatc mienh mbuo. Wuom cuotv loc, loc cuotv wuom, wuom cuotv jauv, jauv cuotv loc. Naaiv ziux naaiv gauh njang, mbuo ganh mangc zungv njang oc, jiu aqv. Mbuo mangc phone naaiv gauh njang naaiv. Orqc. Ziux jienv mienh muoz-doic dangh buatc nor mbuo yaac buatc, ok. Yie buatc njiec nor mbuo buatc aqv. Ziux jienv nor mingh. Mangc gaax deix dorngx mienh muoz-doic ndongc naaiv yaauc naaiv. Gorngv yie maaih buatc nzengc lorqc. Buatc njiec, buatc njiec fai? Njiec nie, njiec. Mbuo ziex dauh naaic, i dauh. Buatc nduqc dauh hnangv. O, ninh maiv jorng, maiv jorng maiv. M'normh hnangv. Ninh mbuo gorngv jorng mau. M'normh hnangv. Maiv jorng ninh mbuo. Ninh mbuo ganh mingh lorz ziex dauh. Dauh hiuv ninh ndiev, dauh mv biaux mienh muoz-doic ndiev wuov. Njiec naaiv, njiec naaiv mienh muoz-doic naaiv. Maiv jorng, maiv jorng, maiv jorng. Maiv njiec, njiec maa. Njiec maa. Yie lorz maiv jorng nyei. O, gorngv daic daaih nyei. Muoz-doic naaiv. Njiec naaiv sou nyei naaiv. Wuov naaiv mbiungc ndiem ninh ndorn nyei naaiv. Ninh bingx mbiungc. Maiv paaix yaang orqc. O, ninh mienh muoz-doic mbuo mangc njiec niaa. Maeqv. Maeqv. Dongh naaiv loh. Maeqv. Dongh naaiv loh. Maeqv. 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 Kungx wuov dauh hnangv naaiv. Ninh mv biaux. Biaux loh. Njiec wuov ndiev wuov buo dauh njiec maa dorh jienv njiec caan njiec dorn maiv jorng hlo gorx. Mangc gaax ga'hlen nziex maaih njiec gouv mbuoqc orqc. Wuov dauh hlo nyei mbu'ndongx dauh orqc. Mbu'ndongx dauh naaic ninh maa njiec gux. Dauh hlo jiu aqv. Njiec mbuov hlo daic ov. Wuov deix i dauh duqv buatc hlo haic, mv baac mangc gaax dauh. Buatc deix njaih nyeiz hnangv oc. Buatc njaih gorngx aqv. Mv baac ganh ndongc naaiv njang naaiv. Ih zanc mbiungc hlorngx loh mienh muoz. Saau jienv mingh mangc gaax. Njaih nyeiz nor buatc zanc dauh mi'aqv lorqc. Mv buatc dauh njaih gorngx. Yietc hnoi maiv dauh maaih auv-jorng. Ih hnoi nyei jauv. Dorngx naaiv yaauc nor horpc cuotv haic oc. Njaih naaiv, mienh muoz-doic, njaih naaiv, maaih matv diev naaiv, maiv jorng i dauh ndiev aqv. Guotv mbuoqc mbuoqc baeqc nor maiv jorng naaiv. Naaiv hlo deix naaiv jiu aqv. Haaix ndau naaiv mbietv njang deix. Maaih ninh daaih naaiv ninh ba'hnyangx mbietv liuz oc. Ba'hnyangx mbietv liuz ninh daaih maaih wuov miev cuotv njaih daaih. Cuotv aqv, cuotv daaih nyanc ga'naaiv. Aengx duqv mbiungc loh, mienh muoz-doic. Jiex jomc dorngx dauh ndiev. Mv buatc njaih, mienh muoz-doic. Saau jienv mingh loh ih wuov. Mangc gaax. Ziux jienv buatc naaiv mbuo daaih buatc hnangv, mienh muoz-doic. Buatc deix nyei lorqc ih hnoi mv baac hnangv dieh naaiv deic-bung mienh naaiv, naaic gorngv buatc njaih nyei yaac gorngv mv duqv nor. Buonv njaih gouv oc, mienh muoz-doic. Jorng zuqc ndaauv bun caax mingh. Njaih jorng zuqc maaih i caax oc. Maaih i caax, maaih bung maaih caax, buonv duqv. Yietc bung yietc caax faaux naaic, mv nqoi naaic buonv duqv, aqc duqv lorz nyei. Da'bui mbuo nor aqc haic, lorz mv duqv nor maah, mienh muoz-doic aac. Yie mbuo mingh mangc gaax deix mbuo hnangv nor. Sueih ga'ndiev naaiv jauv mi'aqv. Ga'ndiev jauv-dauh longc mueiz nor mingh. Ga'naaiv lungh duih mbiungc. Saau ziangh ndorm buatc deix nyei lorqc. Benx buonv hnangv, mienh muoz-doic. Meih mbuo caux jienv mbuo mingh oc, mienh muoz-doic aac. Caux jienv mbuo mingh gaax deix mingh taux haaix. Duih mbiungc oc, mienh muoz-doic, ziangh hnoi nor saau nor saau gai jauv mingh hnangv. Duih mbiungc dangh ngaih zoux hei nor. Jauv yaac ndaauv, jauv yaac ndaauv, ga'ndaauv yaac zamh. Ziangh hnoi youh youh mv dorngx. Youh hnoi youh jauv maiv dorngx. Mienh muoz-doic, norm clip buangh mbuo nzengc jipc naaiv oc. Laengz zingh mbuo guangc ziangh hoc mangc, bun mbuo mangc mienh dauh dauh sin zaangc wangc siangx baengh orn nyei. Maiv zeiz maiv naanc buangh mbuo ziex norm clip. Caux jienv yie mbuo mingh ga'heix deix. Hnangv nor yie mbuo daaih ziux bun mbuo mangc oc. Mbuo naaiv loh. Taux Hà Nội deic-bung daaih ziux bun mangc.